Señor Hugo Clarenda, direktor di CTB, a konta nos ku e turismo di Kòrsou a wak un kresementu grandi. E kresementu aki ta di 3% den e promé 3 lunanan di aña 2005. Sí, bon, nos a mira un kresementu di 13% den e promé 3 lunanan di aña. I bo tin vooral e merkadonan mas importante konosé un kresementu mas fuerte. Ku bin aki nos papia di nos merkadonan i Canada, merkado merikano a krese fuerte. Nos papia ku e merkado merikano a krese promé 3 luna kasi 20%, 18% pa ta mas eksakto. Nos tin merkado kanades tambe ku a krese ku mas ku 25%. Tin otro merkadonan ku a krese fuerte, manera ku e merkado kolombiano ku 40%. Tin Canada, Canada mi a bisa kaba, sorry, tin merkado aleman tambe ku a krese ku 20 i piko por shento. E merkado hulandes tambe tin un kresementu relativamente chikitu di 2%, pero esei aki nan ta papia di kantidat grandi di hende, ku 2% ta representá toch basta hende. Ke men di overall e kantidat di turista ku a yega Kòrsou a mira un kresementu bon den e promé kuartal di aña. Esaki tin di aber ku promoshon ku a wòrdu hasí? Sí, tin di aber ku promoshon, tin di aber tambe ku buelo adishonal ku a bini den diferente merkadonan, ku e kaso di Canada, por ehèmpel, ku tambe e kaso di Merka, kaminda tin buelo di JetBlue ku a start na desèmber, tin tambe mihó performance di buelonan for di Europa. Kaminda ku hopi di e airline a pone buelo adishonal, por ehèmpel, Arkefly a pone un di 8 buelo i KLM a pone 2 buelo adishonal tambe ku ainda ta bulando. Ku tur esaki a kontribuí na e kresementu na diferente merkadonan aki. Meneer Clarenda ta kere ku e lunanan ku ta bini lo tin dus ku e porsentahe lo sigui subi? Mi no ta kere ku e porsentahe lo sigui subi, pero lo keda, mi ta kere den mesun trend, ku nos ta mirando un kresementu di mas ku 10%. Nos mira e forward bookings na ta pinta ku e kresementu lo sigui den direkshon ku nos lo keda mira un performance di alrededor di 10% den e siguiente lunanan. Por ta bo un luna ku ta menos, un ku ta un tiki mas, pero laga nos bisa average, nos ta kere ku bo bai mira un kresementu di mas o ménos 10% durante e aña aki.